大家平安，jauh-jauh tu cua kajam naman nama kajina na sulibat. Saka tu cua kajam naman na ruja sopi na kai na cemas. Imazai tua senai tua cemas. Imazai tua taidai saka shiva sulatan. Imazai tua yita karam patu tiura purukatu yita karam. 诗篇109篇1至31节。Tutsua kadam-daman naruja supina kaino cemas nikano sinivici kemazai tua takina sasana na sisiu saka kekena sumupu tua mana linautia na kai saka latina na kirialoai satina na kisah selang sumupu tua pajajika tenua cemas tutsua takina davan tutsua kadam-daman 患难中的验数，我所颂赞的上帝啊，求你不要缄默。那些邪恶诡诈的人攻击我，他们撒谎毁谤我，用恶毒的话重伤我，无缘无故地攻击我。我虽然爱他们，为他们祷告，他们却敌对我。他们以怨报德，以恨报爱。求你用腐败的法官来审判我的仇敌，用他自己的仇敌控告他，愿他受审被判有罪，愿他的祷告也算犯罪，愿他的寿命缩短，愿别人取代他的职位，愿他的儿女成为孤儿，他的妻子成为寡妇，愿他的儿女无家可归，爷们求弃，愿他们从残破的家室被赶出去，愿他的债主拿走他所有的财产，愿陌生人剥夺他劳碌得来的一切，愿他得不到别人的仁慈，愿他的孤儿得不到怜悯，愿他的后代被歼灭，愿他的姓氏传不过第二代。愿上主记得他祖宗的罪恶，不忘记他母亲的过犯。愿上主永远记住他们的罪，愿他们完全被遗忘。因为他从不曾有过仁慈，只知道欺压穷困贫苦的人，甚至杀害伤心无助的人。他喜欢诅咒，愿诅咒临到他。他不喜欢祝福，愿祝福远离他。他诅咒像穿衣服一样方便，愿这诅咒像水渗透了他，像油渗透他的骨头。愿这诅咒像衣服裹着他，像腰带死死捆着他。愿上主这样惩罚我的仇敌，报应那些用坏话攻击我的人。但是至高的上主啊，求你照你的应许帮助我，因着你慈爱的至善拯救我。因为我穷困贫苦，我内心伤痛至极，我像黄昏的残影逐渐消逝，像一条蝗虫被抖掉。我的膝盖因进食而酸软，我的身体消瘦衰弱。看见我的人都戏弄我，他们摇头讥笑我。上主我的上帝啊，求你帮助我，因为你有不变的爱，求你拯救我，让我的仇敌知道你就是救我的那一位。尽管他们诅咒我，你却要赐福给我。愿破坏我的人败退，而你的仆人欢乐。愿我的仇敌蒙羞，像穿外袍一样披戴耻辱。我要高声感谢上主，我要在群众的聚会中颂赞他，因为他为穷苦人伸冤，救他脱离定他死罪的人。上主和他所显立的王。爱求开暖吃嘛，心里去给嘛在端senai imazai tua 109篇的1至31节。Saka tutsua kadam-daman sini putarwan danujen 无故被攻击的时候
无故被攻击的时候。今天的经文告诉我们，我们信仰的上帝，其本质与属性是与他的名相称的。他既然是慈爱怜悯的神，就必因他的名的缘故恩待他的子民。无故被攻击时，我们或许可以气愤，或许可以在祷告中吐露真实的情绪，但更重要的是要相信上帝必定帮助我们，因为唯有上帝能医治我们受伤的心。Sinai tantin tu soka jaman-jaman nana apa semalau apa laloi tantin apa kedang tua warung no ta semas saka tu soka jaman-jaman asini pagi ni menemui tantin。最近我心中有不愿意原谅的人吗？我最近心中有不愿意原谅的人吗？ Sinai tantin pakinum mitayau sakala tinana gemado akinum tu soasini pakinum mitanutin saka kainuli。鉴察人心的上主啊，我在你面前承认自己的有限，恳求你使我能走进你的爱中，领受你的接纳与帮助，拥有被饶恕与饶恕人的生命。奉主耶稣的圣名祈求，阿们。Mali-mali tu sokat naman nama kaitan na misasalan sumupo tua kainwa semas akina salisanan adi nautian mamau aiswa kai arusita sikamakayana kilaruai akmelang tua mana warung notia semas latina na pasusu latina na kiparai tua tia semas ayakana popopisu ritan kina mapolat sakala tina na suliwa tu sotakan adavan大家平安。